Nakoranire omwanche omorigereria ase rituko eri ria Jumamosi, ere etariki eyemo y'omotienyi omotang'ani 2022. Nimanyete abange baito yabeire omwaka omotambe 2021, tweteire amange, na ime y'ebitii naro amang'ana amange akorekanire ase omwaka oyo, korende bono twasoire omwaka omoyia, eke negetabu ekeyia, okorika keria oganetie korika ase omwaka oyo omoyia. Nogosemeria kwane buna aye neamate yao, mogende emogendererete gochangera enga emogendererete gochan gochengera engaki yaino abwo ase more. Nakwarire ase omoroberi bwe chigosori okoretwe botambe na inche Captain 001 bwe chigosori. Korende ayio namange ntosange titore nase ensemo ya kabere ye studio. Mbuya mono mwanche omori ase kogenda kobwatia omoroberi bwe chigosori korwa twachagete omwaka oria oetete ekero egetaseni kia Ndizi TV kianyara gochaka, goikera bono nigo kwabeire risabi riaito namba eyemo nigo twateba buna mbuya mono. Inyora, nabo ogotorikera SMS yao korwa aria ase ogotobwatia okorwa ototebie erieta riao, kaye ogotobwatia korwa etimu eria kware gochiotereria ase omwaka oyo goeta. Naki yakoira goikera bono iga na ngosemeria ki koria obwate gochia motwe. Nigo ngoteba buna mbuya mono ase ogotobwatia na inyora buna nabo ogotobwatia goetera ase emetandao. Ime ya YouTube nigo tore Ndizi TV News, Facebook, Ndizi TV News, naende nabo ogotorikera SMS goetera enamba eyio ere igoro abwo ase escreen, ototebie erieta riao nare ase ogotobwatera aiga ase estudio. Korende rero iga nimbwate omogeni aiga ase estudio, natotebie erieta riaye na ase chigosori echi, nchera ki are omobwatani ase chigosori echi. Mbuya mono ase estudio. Mbuya mono oyominto Steve, abanchwa abategereri na abakwanani bwensi mbuya more? Erieta riane nkorokwa Evans, Areba Ondieki. Nigo nde ritang'ani omworokia ase esukuru ya Cardinal Otunga, omoremo o chemistry na esabu. Kabere, nkaba omwanchi o soccer, nigo nde ecoach ye etimu egoaka division two korwa Kisii South Sub County, Bonchari, ekorokwa White Hearts Football Club. Mbuya mono ase okong'arigania. Omanyete ntwasangana aye ase omwaka oyo oeta na agatebia buna ebakweroka White Hart ase eng'encho ebatete goaka enkoyo ase enkoro endabu naki baerogete buna White Hart FC etimu ekogosori korwa aria Nyamerako ang'e na Nyamataro eyio ne etimu ya White Hart FC korwa aria ase ensemo eria ya Nyamataro. Ande ake omwalimu aye nomwalimu bwe esukuru omwalimu bwe enkoyo naki White Hart yabeire ime ya division one eye yaera naki esabari eno yabeire nimanyete esizoni yaera division two. Mbuya mono Steve. 2021 safari yaito njarenge rahisi tintageti ng'ainererie. Eyaba one of the most difficult seasons, ne season yaito ya kabere twaga tware goaka division two, lakini it was one of the most difficult. Disruptions igoro ya corona, losing of players, costs. Abanto bare gotosiira in terms of resources, abande okorora ng'a bagaika baga give up on the team, etimu egaanza go post results chimbe sana. Ande ake pool ki eyemo arenge na chitimu chiria chiarenge ase epool yaino ime ya division two? Etwarenge epool ekorokwa pool C, ase twarenge ne chitimu chinde chia Gusii, nere ya Nyamira ekorokwa Jets, na nere ya eya gochiminyinka ekorokwa Kiamabundu. Nabo twarenge nabarabwo abwo, and buna nare kweresa rende, ntwaikerete ase etimu egaanza gopost amatoke amabe sana, especially after disruption entang'ani ya omopira omotienyi orenge ang'e oyo gatato. Ekero eligi yarishumeti, etimu yaposteti results chimbe sana, chidraw, chiloss, chidraw, chiloss, and I think ase eng'encho eyio abanto abange barenge of goodwill gocha ase tore, bagasiria faith naintwe. Ekaba bono ng'a nintwe baria tore ase ebench na management tokong'ang'ana tomanye naki toko raise resources egere timogende goaka omopira and to be honest ekero eligi yarigetwe gochia koera emepira ya omoiso ang'e ene gose etano, ntwaigete tokenyora in a very tight corner ekabidi some of the matches chiabeto kare nachi walk over gose tware goaka esabu. Ande ekero ogoteba buna ati results chia etimu ya White Hart FC chikinyara koba chimbe, ntomaete ime ya enkoyo, ebinto nebinge bikoirera results chia etimu koba chimbe sometimes okonyora management, players, resources, ande ake nobwamereri bwarenge obotindi gose mwabwate systemic challenges ime yoboteneneri bwaino bwa White Hart FC. Mbuya mono. Buna nere esa, ntwatwarete egento gekorokwa exit ya some key players. Players baria ki bare ororo, you are sure ng'a nkonyara bare go fight, nkonyara koira bare chi instruction na gochi implement, mwanyora results chingiya. So after that first disruption abange mbasogete abande bakagenda chitimu chigoaka higher leagues, abande bakemincha tu bakarosa igo na omopira ba bakaba amashabiki barigetie korwa isiko. That was the most critical factor ndatebe yagerete results chikaba chimbe. And besides buna gwateba, ekero nonya motivation eborete, sometimes twagenda as far as sindo abana aba, maybe we have raised much fees, twa raisire chibesa chia referee na echia transportation, but kwaira abaaki bare enchara, baansa goaka omopira saa nane they are hungry, na abana abake most of them are 17 to 19 years, noroche buna ekegori keria gekoragera buna gekoigwa enchara bwango. So, most of the time ebare goaka, mentally batari prepared goaka omopira oyio. So a combination of those factors, players baria basogete key players, enchara, resources and the like, fatigue ogotravel nakorokwo nkobwate fatigue, nchiachangiete results chikagera chikaba bobe igo buna chiarenge. Mwanche bwe ne Evans Areba ore omorokia omonene bw'etimu ya Waitat FC, etimu ekogosori ime ya FKF Premier League ase eliga emokaine buna Division 2. Korende naki togotigana namang'ana a Waitat FC, ime y'erombe eyio mwarenge epool yaino, ntobwate etimu korwa Busia, korwa Nyamira County, yabwate a very good season, emokaine buna Kiedege Jets, Torora abakorwa na makete eka y'omoerio bare korigia ribaga ria bene ri'ogosoa Division One, omorero bagakorera namba ibere. Ndake naki oraerese ki'endege Jets yaba naki eseason yabo yaba ime ye eseason eye yaeta ekero okonyerigereria. Amane Jets they had a very good season bagachaka buya naintwe tware gosemeria ase bare but I think yaikerete ase bachiete goaka sindo etimu ekorokwa Suba Stars ndoche ng'a iga aria noo atang'ani bateretie. Ekiagera they lost ematch eria one nil. Ekero barusia ematch eria one nil, naende bagacha bakagenda ase akorokwa Kodiaga, bare goakana etimu ekorokwa Green Berets. Naro bakabwatwa edraw ya one one, oroche those are already five points badropeti. So I think chigame chiria ibere ase assessment yane chigame echi ibere, nchiacosted Jets. in a big way. Chikabarusia timing. Chikabarusia timing. Lakini totiga nonya apart from chigame chikoba chigame chinkong'u towards the end egakora etimu ya Kendega Jets gosiri, iga nero naende yarigererigwe sana ime enkoyo otigane notigana na division two noenda division one noenda NSL amang'ana ye chiwalkover chiaba chinyinge sana ime ya division two eywo such that chitimu chiria chiare koamereri na Kiendege Jets gosoa ime ya division one onyore riria chikogosori e opponent ere ne walkover and you know in football When your opponent ore motwe akoegwe walk over, it really egokong'usa maega sana. Naki nki kiare koirera chi walk over chikabucha sana ime ya division 2 na naki chiare go affect ogotina kwe league eywo ya division 2? Okay, oyominto Steve buna nereza abwo before, egento gekorokwa financial constraints nkiagerete chi walk over chikaruegwa chinyinge. Maybe if I can speak about etimu yaito because nero ndanyare koba korwa information ere first hand. Ntwenerete actually chigokoba ibere, eh, ntochieti ase akorokwa Kibos na ase akorokwa Kobare tonyareti kogenda. Reasons nachio echio, you see we have played on a Saturday, egame yairire 10,000, we play on a Sunday, egame yairire 30,000, we play on a Wednesday, another 10 or 30,000, Saturday and Sunday naende toake nka togende away and as I said besa echio onde taiyo ogocha otabe ng'a chibesa echi rero chiere egame it is up to me, it is up to the chairman, the secretary, the treasurer komanya ng'a naki chibesa chigotoka chikogenda omopira so eyaikerete togateba ng'a as long as we survive in this league because what was critical then nogo ensure ng'a we don't go down togateba From our mathematics, we can afford kwenena egwokoba eye na eye, we can still remain in the league. Essentially, ogostrain gwe chitimu nakwo kwagerete chikaena chigokoba. Ah, buna kwa indicated there before, mm, I think if there is a team etaenanete egwokoba it could be Jets yagete chigame chiaye chionsi pi. I do not know much about their resources, ebinto mbire bakoroka the hidden part of, of sport. Inche what I am able to comment about nasende but for the other teams I may not be able to tinkonyara komanya mono about the happenings chiaime so igo ndabe ngopead rumours which I don't want to do yeah. Mbuya mono oyio n'Evans Areba ore omorokia omonene bw'etimu ya White Hart FC otebia buna eng'ana eria y'etimu gotanyara gotwara chinguru chiokoenda gokorora gose kogosoria ase ekemenoni keria ebwate gose okoenana ewalkover Ase omonwa bw'egesongo, koirire ere oboamereri ase eligi konyara koenda insanke. Korende togenderete korigereria amang'ana ime ya 2021 naki chigosori chiaba ase omwaka oyo onyara gotambea, nyuma totagenda ase egento ekeng'ao togochia gokwanera ase omoroberi bwe chigosori rero iga. Aye Evans Areba, Inki ogotebia abateteri b'ensemo korwa Nyameraka aria kwa White FC mogochia gochenji ase esisoni egochia gochaka omwaka oyo? Mbuya mono Steve. Ntebe iga ritang'ani, last season ntwaposete ase chimbe and we owe our supporters and fans an apology. Naye naende chisababu chiagerete amatoke akaba amabe. Eseason eye ere motwe, etotagete koye approach with a specific objective. Ne objective tari eyogochia gotigara in division two, e objective nigo ere promotion to division one. Ekero eyio ere objective, it means ngochia gokora tore our part, kwarigania aba abagosoria in terms of training, we have already decided ng'a togochia ko register for that league, last time narenge aa nakwanete about depth in the squad, we want to have 30 players and I want to tell supporters baito, bakore their part, barigi resources because natorosie etimu engiya, totware chistar, chistar thelathini, onye besa inche bagochiira egame, it will remain a good team which is not competing, a good team on paper, I am appealing to them, bairane back to us, aria ase twachakerete nabo barabwo barenge very passionate, nyorete ekero baigwete ng'a twabere promoted division two twabangete a pre-season trip kogenda Kericho goakana zoo, they gave us money baka tokaba overwhelmed, they raised about 30,000 chiokogenda efriendly, esituation yaikire bono iga ere enkong'u sana, egame ya 10,000 ekero batemete chilifu ibere chikoba raised, so yatigara up to me and the others in the leadership komanya ng'a naki chilifu nane chigotoka. I am really appealing to them, abana baria na ababo, etalent eye for now nabo eratoke ng'a is not benefiting them, but you never know what tomorrow holds, tokomanya mwana ki ogocha kororwa maybe mambia na mambia ende, onyore otambokire ochire either Kenyan Premier League gose otambokire even the borders ochire gochia Spain moino, ochire gochia England, you never know. So tiga babe patient, babe patient with the process, we are doing what is best for them. Ntagete koba assure ng'a whatever togokora, ntori gokora kende gionsi with a bad intention, we are doing it with good intention. We want their kids bagirowe, bagirowe bare na amaadili amaya so that buna natebire echance kere abe omwana arorekane airwe across the border, abe na omonto okonyara go fit in that society, omonto okonyara go communicate, Omonto okonyara kogororwa oteba yes I am sorry ekero agosire, that is what we are trying to do. Sometimes you know the process nkoikere yaba yarorekana koba harsh gose unpleasant, eh ntagete kobatebia ng'a whenever we do these things ekero togotema kobagorora abana baria na koba koborokereria, it is because we are looking at tomorrow, we are looking at the bigger picture beyond today. Nabo togosemeria buna abanerere koigwa ababatani b'etimu ya White Hart FC korwa ensemo eria ya Nyamerako, ne chitimu chiria chionsi oboteneneri Monyare gosiira chitimu chiaino erinde chieneki buna abana baria mobwate ebiegwa biria bire ase chitimu chiaino, konyara bire goikeria ebirengererio biria biabo babwate. Omwanche omorenyora buna omoroberi ore ase embeo na omoroberi bwe chigosori, okoretwe buna botambe nainche captain yao namba eyemo bwe chigosori, Ndemo Stephen. Nabo otorikere sms yao nkeyokobwatia omoroberi okorwa. Naki omwaka oyo oetire, etimu eria ogotiotereria. Neba nime ya korugusia aiga, neba ime ya Kenya Premier League, ime ya English Premier League, nabo otebi naki ogokerete etimu yago goikera bono iga, na nchera ki oroche etimu yago ebwenerete eonchoreri gosuka motwe buna twasoire omwaka oyo omoyia bwe chilifu ibere na emerongo ebere. Naende togotigana na amang'ana a White Hart FC, esoro nkorwa gose omwaka oyo onyara koera na gochia omwaka oyo buna twasoire iga. Torore chitournament chiabeire chinyinge sana ime orongo rwa Gusii. Abarai ao b'esoki bachake etournament ntwarora Charles Matoke natware etournament, Sam Nyamweya yaye negendererete bono iga ime ya Kitutu Chache South. Nabarai ao ao bagete korosia chitournament echi ase chitimu chikonyara kogosori. Ande ake omwaka oyo oeta etournament yaba gekogosorigwa more than one year ya Charles Matoke Cup yanyara kogosorigwa naende nanyara gokoariganeria oroboti rwa bene igoro y'etournament eyio yanyara koera ase etimu ya Ichuni Combined FC yanyara koba ababui. Tiga torende ensemo ya kabere ye studio torore buna etournament eyio yaba goika okoera kwaye. Ekero ngokwana Small Simba na Ichuni FC, Ichuni Combined FC, nomopira obwate omong'uso omonene sana, but rende ekaera omopira oyio okaenda makari yegori eyemo ase eyemo. And it was also a deserved red card because nabwate omopira ore intentionally. Kera amachiko aro tiga abwatigwe, we had to change our formality to defend because ntware konyara go attack when we were less. The reason we defended na tokaenda chi penalty. So our goalkeeper realized emistake eria akorete entang'ani, he rectified on penalts, egahappen is good now on penalts agatokonya. But Small Simba was equally a good team yatoete echallenge sana. So buna Nyasaye anchete na goetera omokia bw'abamura bakaimokia egekombe ekio. But what I can say ekiara naigete aria mapema, amashabiki amange sana aruete South Mugirango kobua abaruete baruete baruete Nyaribari Masaba. Egento ndamotebie Charles Chwe Matoke narora ng'a na nomosae nere ore well determined omanyete amang'ana y'abasae naende nigo nabo arachi konyara ndamosabe agenderere gosira chitalent echi iga naende na promised ng'a second edition nebo eywo erabe 2023 because 2022 ekare election period. Egento ndatebe this is the first tournament twarorire koba run ime ye county ya Kisii goika ekaera because nachagetie omogavana bwe county ya Kisii agachakia etournament egaikara nchera egatenena. So egento ndatebi abarai ba Gusii tiga babwatie example eke ekiagera personally aye omorari nkwaroche abanto baichorete ime egetii kia Nyanturago. Igo abanto mbanchete omopira neri basiekeire batari konyara gokora ki? Goikerana barigerie emepira eyio. So nabo nare koboria abarai banyare kobeka emepira eye emenge emenge in different places, Bogirango, South Mugirango, Machoge Borabu, Machoge Chache, Kitutu Chache, Kitutu Chache South and North, Bonchari, Bobasi, Nyaribari Masaba, Nyaribari Chache, at least abasae banyare kwerokia chitalent chiabo. Magega y'egekombe ki'omosike Charles Choya Matoke koera ase egetii kia Nyanturago Stadium, nigo bono abarai ao banyarire gosabugwa esoki na kwarigania ebikombe buna ebi biranyare gosira ebiegwa ime y'orogongo rwa Gusii. Ginkoripotera egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven. Gani b'egekombe ekio gia Charles Chweya Matoke, naende onyare koba nere omobwatani bw'etimu eria ya Ichundi Combined FC, anyare gotwara obobuya obwo. Naki nimaete nkwabwati amare amamererano korwa achagete mpaka anyare koera. Inki oratebe igoro y'amamererano ayio? Okay, mbuya mono sana. Ritang'ani, it was one of the tournaments chiabeire ndatebe chiarenge successful because buna yachagete na buna twatebete yarenge korun, nabo yaraneti eformat eria ya world cup egachakera preliminaries ekaenda group of 32, group round of 16 na gocha gocha. One of the things naanche tournament eyio it was played as per plan which is very rare most of the times. Then number two nengiya yarenge also ekiagera I want to hope though I'm not sure I want to hope ng'a omweshimiwa Matoke narwete the ultimate prize eria promised ya 250,000 which ase etimu ya wineti and the other prizes chiria arigete but from the look of things from the way tournament yaye yare korana I want to believe ng'a is somebody Ndaroke a man of his word. I hope that team got the resources and I'm hoping ng'a it's going to they are going to put it into good use. Well, koirana back ase tournament, there was one bit ndatebe yabwenerete korigererigwa. We were told the objective eyarenge talent search. Lakini nchaekerete at some level, I think it was at the quarter finals and the semi finals, Tournament eria was almost getting out of control because abanto ebatigete the the so called upcoming talents bakaenda for established talents without giving details baria bare concerned mbamaete what happened and then I think abana baria rende bakororekana ng'a bare upcoming baria bagotebekana upcoming basugumete eteam from the group stages round of 32 round of 16 ekero gekero ase babwate ekorosiko barigereretie. Esitagete kegoaka esemi ekwatana esemi it is not justice lakini that is not up to Charles Matoke it is up to us as coaches ekiagera nabeke omwana oria otirire etimu eye gocha kando nagenda koria an star an established star those are ebinto nkoroka grey areas that need to be addressed especially ase aba ase abanto baria tore in the coaching the coaching business so going forward. Batebete it was an open tournament but I think okoba open tournament at the same time talent search they lost it because ekero ere an open tournament okogenda orete na Lionel Messi omobeke ake that is the meaning of open tournament. Nabo okogenda orete na Michael Olunga omobe field yake that is the meaning of open tournament. So next time if they want it to be a talent search tiga bateme koye restrict Nonye ntorakwane ya Honourable Nyamweya, ekero natema korire the regulations, chiria nabo chigokonya omonto a identify talent because they are talking about. Area of residence gose ase omonto ogoakera ekura goika obe resident within that area, they are saying omonto o div one gochia igoro tari goaka, that one can assist you ore omonto ore upcoming but when it is open, then okorora etalent becomes a bit difficult. Gwatera abwo Mister Evans Areba, buna omorokia omonene bw'etimu ya Waitat FC, ogosanga ebirengererio biaye igoro ye tournament yanyara koba ya Charles Chweya Matoke, goika omoerio ase etimu ya Ichuni Combined FC yanyara kobua. Nigo togoteba buna all the best ase chitimu chionsi chiaigete ase efinal Ichuni Combined FC, Small Simba FC, korwa ase ensemo eria ya South Mugirango. Tiga toragende ase omotimoko moke igo tokoirana, togenderere gosanga amange igoro ya chitournaments echi, na amang'ana amange aria anyara koba gagokorekana ime y'ebitii biaito omwaka o 2021, ase togochia koirana, totware omogeni onde omonyekaine buna Walter Orangi, oyio ore omobwatani bw'egosori ya rugby, oragotebie nare amange korwa ase ebitii biaito na ebitii bia rugby, gikeria kianyara koba. Tosikare totarachaka emeremo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Chigosori na Steven Ndemo nomoroberio bw'ogokomanya igoro y'aria gokorekana ase ebirubo bie chigosori ao ao korwa orogongo rwa Gusii, Kenya na ense engima. Nabe kagokomanyia na gokorentera ababwatani ao ao korwa ase chiligi buna National Super League, KPL, EPL, Bundesliga ne chinde chinyinge. Kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa kianda goika chinsa ikomi na ibere chi'amaragoba. Chigosori ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwanche omoria buna nagoteebia omotimoko nigo orenge omoke igo gose buna bagoteba hatukai sana tonya koirana ase ensemo ya kabere ye round eye entang'ani ase kore chigosori chiaito korwa ensemo eye ya Gusii buna chigendererete gokina chigendererete kwegendereri na mpaka risi chianyarire goikera. Naende akeinu buna White Hat FC omwaka oyo onyara goeta tournament noro mwanyara kogosori gose monyorete ribaga erio. Etournament yoka twabwate echance ya goparticipate nere eyio ya matoke. Lakini we left it a bit early, I think twasogete at round of 32 and that was the end of our story as a tournament so essentially ne league twaaka. Nero eyende nero yachagete togaaka one match, mongwana nare okorabeka etournament yaye aria bonchari aria okorokwa Omoni Nyamoko. We played one match lakini korwa erio ntwanya konyora communication gose etournament eywo naki yachiete egakora so we are still waiting. Tomanye gose nkogenderere ere gose togocha goansa afresh eh. Eye nere esabari ya White Hat FC ase egekombe keria gia Charles Choya Matoke, ase ekero giachagete basogete mapema bakanyora chingaki chia bene chiogoconcentrate gose kobeka ebirengererio biabo ase eligi eria yabo ya Division 2. Totebe naye omwanche omarire ase omwaka oyo o 2021 oyo twanyara gokora, igo obe omwaka omotambe sana ase chitemi chiaito korwa Gusii aiga. Nakwarigereretie oroboti rwa bene buna chigosori chiabeire ase omwaka oyo korwa twachagete January goikera December, titorenda ensemo ya kabere ye studio, tomanye naki amang'ana abe ase ebitii biaito goikera bono. Omwanche omorire omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na oyomo, obeire omwaka omokong'u sana ase chitimu chiaito chia korwa Gusii aiga, chiria chikogosoria ime ye chiligi ao ao buna National Super League, Division One, Division Two ne chiligi chinde chinyinge. Nigo nkoira ribaga eri riabeire konyara korire chitimu chiria chiaito chia Gusii aiga, naki chianyara kogosoria ase eseason eye yanyara koera togochi gokora omwaka oyo, na mbirengererio ki biria babwate gochi motwe. Omwaka o 2021 nigo ochagete buna omwaka omotoereru, abwo ase chirombe ne chitimu chiabwate amagani ao ao ime ye chiligi chiare kogosori. Nonya igo, okoba kw'endwari ya Covid-19 ase omwaka o kabere ime ya ense ya Kenya, magega y'ogwateka kw'endwari eyio ime ya chitariki ikomi na ibere, omotienyi o gatato omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere, nkwairerete chigosori chiaito gotakorekana buna chiakabeire kare. Eyio nigo yairerete ogoturubanigwa gwe chigosori ime ya Kenya, eyio yare amo ne chiligi gotenenigwa, ogokanwa kw'abatwetereri kw'abagetii, ogopimwa kw'abagosori na kobetwa esindano y'ogotanga ebinyinyi bia korona, na emerindo ao ao ime y'ebitii. Enchera eyemo yabo neria ekero twarisiumeti, nonyorete issue buna ya transportation, ecapacity ye chigari konya ya reducire. Igo bono emineti gosafirisha abachezaji tware gosafirisha, egharama ya gosafirisha ache yabete zaidi ya mara kabere. Chitariki ikomi na isano na isato, omotienyi o gatano na rimo omwaka oyo, nigo orogongo rwa Nyanza rwakunekera ekeranya gia Covid-19, abwo ase ebinyinyi ebi biachiete gesara, na koirera ogotenenigwa gwe chitimu korwa ensemo eye gotagosora ime y'eligi enene ya Football Kenya Federation na National Super League. Nonye chiligi chianyarete koiranereru naende magega y'ebinyinyi bia Covid-19 gokia ime y'orogongo rwa Nyanza, emechando nigo yamentete abwo ase ebinano biaichorerete chitimu abwo ase chiare kogosoria ang'e ebiminano bitato ase ewiki, ekio kiare egetiro ekenene ase chitimu chinyinge. Njaigete ekero riria gegochia koera omotienyi ang'e o November, twarenge gotema kobeka emepira emenge amo ng'inyorete, efixture ekaba embe sana, ogoaka omopira Saturday nka, Sunday ogende away, midweek Wednesday oake omopira onde, egatoka ng'a eproblem eye yato yato affect twatwarire egento gekorokwa fatigue, players batwarire chinjury chinyinge, nonya na amatokeo twa expect maybe are gocha koba amaya, naro akaba affected. Eki kebwate omochakano nkebwate omoerio oye, ne chiligi nchiaikerete oyoye. Etimu ya Shabana FC nigo yakorete namba isano na isato abwo ase Gusii FC yabete namba ikomi nemo ime y'eligi ya National Super League. Ritang'ani kabisa ntebe, ntwabwate ogosemeria okonge ng'a etimu yaito eyemo ase echi ibere ngotira yarenge gochia Premier League lakini tiyanyarekana. Naende most likely nabo oranyore challenges chiria twakwanera, nachi nabarobwo chiaba affected because naro chidakika chia omoiso even these teams chiaito chikorana chi walk over and as I've said before, e walk over omanyete chipoints ata ase eleague ne chinyinge nchiri nke, chipoints ata nabo okonyora etimu kegosuka three places, four places, chi walk over chiria chiaruetwe I think nchi affect chitimu chiaito, then apart from that, chitimu echi I think na namachete gotwara some rough idea ng'a nchiaigete ase chiga struggle. Okonyara gosustain amahitaji ya players, kero kende emeshahara, kero kende chindagera, nonya na okomeet match expenses, ekaba eproblem. So nabo oranyore most likely chichallenges echi twakwanire chiatoaffectete twensi abanto bare ase industry ya football, nachi chia preventete chitimu chiaito gotatira. But still ntebe ng'a eseason eye buna yachakire, ntore very optimistic, one of our teams, either Shabana gose Gusii na echiaito chionsi, chikoromokie tochisire, eyemo yabetire towakilishe. ase Premier League. Chitimu chia korwa orogongo rwa Gusii gotatwara egetii gia inka ase engencho egetii kia Gusii Stadium ngegendererete korosigwa na egento keiranie chigosori chiaito maega buna tokoereru. Emepira eye kogenda away number one yatodinaerie obwari nere aye togotwara ekero tokora omopira live. Number two, revenue chitimu chigwenerete konyora from gate charges and the like maybe nero I think in a way ya bayelusirie erevenue eye. It is one one. good thing yare koba ng'a Gusii Stadium yaerire, chitimu chiaito chiakire nka, nabo ngo sacrifice 2 hours chiane, nagenda narora omopira, naakana gate charge yane, nkobogoria basani babere batato, our teams will be far much better. Hema Moja FC korwa ekaunti ya Nyamira nigo yarusetigwe korwa eligi ya Division One na Kiendege Jets gotaikia eganga yabo yogosoa Division One maega yogokora namba ibere ime yorombe yaye ya Division Two. Ime ye chicounty league chia Kisii County na Nyamira County nigo chitimu chierwanera kianda gia ikomi abwo ase Small Simba FC korwa South Mugirango na Getembe FC chianyora ribaga riabene riogosoa ime ya Nyanza Regional League korwa Kisii County. Korwa Nyamira County nigo Moruga FC na Riamoni FC chienachere etikiti eyio yogosoa Regional League. Ime y'esukuru y'enkoyo nigo chitimu naborokigwa abange besomia amange korwa ase eseason yaera, ayio baratumeke gonchoreri ase engaki enyia ye chiligi egendererete bono. We have to be ready financially. Elesson ya kabere, egento gekorokwa depth ase chisquad, tore allowed koregister 30 players, we registered very few players last season, we had around 20, abande baga baga bakarua ororo along the way, for reasons chire well understood, bande bakaenda ebibarua, bande bakamove gochia other teams. This season we must work on depth from the word go ntagete goteba we must register 30 players so that ekero fatigue egosoa, ekero onde omo babere basokire, twatoka ntobwate options. Those are the biggest lessons twasomire from last season. Obotutukanu na okong'usana gati y'ekiombe kia Football Kenya Federation, FKF, na ewizara ye chigosori neng'ana ende ya menta riberera ime y'ebitii biaito. Nare goteba ng'a as they try to buna bagochia goshughulikia egento gia transition from the from the old dispensation to the new dispensation, batoe omwelekeo ore clear. Ntobasa gochia konyora ase ecrisis buna eke twenyorire naende, so that maybe totebe tokore obochori rero, after 2, 3 months naende twenyore ase eproblem naende FKF ebune naende toirane back, it will not be good for our sport. So, they have tried ase bakonyara, I think bakorire buya, but nare goteba, batoe road map ere engiya. Narengete komanya inki keganeiri gokorwa erio gosiria ebirengo bie chigosori ime ye riraba ria Kisii na Nyamira County. Gusii yaito ntobwate talent, na talent eye tobwate nere world class. Baria bare responsible for national collapse, let them sacrifice, football is about sacrificing, bache to the grassroots, we have got talents here, abascout abana aba, abaire onye Kenya Academy of Sports I'm sure, babanache, babaire nonye National Youth Talent Academy, those boys will be able to power our national team. Bono nonye totigaretie amatuko make igo erio gotamboka edaraja na gosoa omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere, nigo nkobageneria motware omwaka omoyia bw'ebisio na engaki engiya ase chitimu chiaito chionsi chikogosoria ime chiligi chi'ense ya Kenya. Erieta riane Ndemo Stephen. Obuya Nyasaye nanyara gotokonya nonye totigaretie chidakika nke gose amatuko make tosoe 2022, Nyasaye natokonya buna bono onye kogendete kobwatia omoroberi oyo, rirorio ekoneke buna ngwasoa 2022 na Nyasaye nagokonya, erio ogasoa ase omwaka oyo. Na mbuya mono Evans Areba ase obosemi gwatoa ime ya oroboti orwo nanyara kororosia. Naende ake goikera bono iga Evans Areba, nimaete ntwakwanera amange twakora korwa ase oroboti orwo. Naende ake goikera bono iga etimu ya Shabana FC na Gusii FC goikera bono iga ase eligi eria yabo, Shabana FC yagosoire chigemu isano, ase chisani ebuete ibere ekaenda amakari, gose edraw, chidraw ibere ekanyara kobua gosoria eyemo. Etimu ya Gusii FC ekogosoria ime ya National Super League, nero goikera bono yagosoire chigosori isano. Ase chigosori echi isano ebuete eyemo, ekaenda amakari chigosori ibere, gose koenda edraw chigosori ibere, na ekanyara kobua chigosori ibere. Ande ake, ogochaka gwe chitimu echi ibere Gusii FC, Shabana FC, ime ye season ya National Super League, nobwate okwegena nakorokwo gose nki bwenerete gekorwe. Mbuya mono Steve. From what I understand ase chitimu echi ibere, Shabana nindoche ng'a nja njamachi gotwara egento gekorokwa total overhaul ya ekikosi kiaye. Most likely, egento gekorokwa gelling, players abacha, maybe they are tibaranyara go gel buya, banyare koigwanana. Nabo omwanchi omoriri ogojeri okwo ninki? Okoigwana torakebeka ase ekegusii, Ogosoanana. I think ogosoanana. Eh. Nkagerete ng'a nabo oranyore naki gekoba affect, but rende possibly after after mid season, onyore basoananire, nabo bakonyara go post chiresults chingiya. And I think it could be the same situation na etimu ya Gusii FC. Okonyora ng'a ekero eseason yaerire, aba players abange ngoswitch bare chitimu, maybe baegwe eoffer engiya somewhere, omonto ochia gocompare na ase arora ng'a tiga ng'a ngarateme aa. I think ninde aware of one boy Shabana oyo centre back orenge omuya, naigwete amobete gochia Kisumu All Stars, so maybe he was given something good there, so oroche bono aria ase agakire namba isano, gocha koreta omonto omoao ache gofit ororo it takes time. I think essentially nabio ebio, lakini inche still nimbwate a lot of faith. Eleague ne entambe ndemo, 38 matches, na echi ne chigame isano, still we have got how many matches chitigarete? Ntobwate 33, 33. 33 matches, 33 times 3 points, 99 99 points up points. for grabs. Etimu ase goesa chiire 99 points echi, we have never seen etimu ekowin NSL with 99 points ekowin na 50s. Yeah. So baise goteba ng'a bono gochakera agochi motwe, kufa dereva kufa ma kufa makanga. Etimu enyore 99, iga gose onyore nonye 60 out of those points, etimu nabo ekomaji ebe the top ase NSL. Everything is possible ase soccer. Mbuya mono ndoche chi sms korwa ensemo ya kabere baria baturikire chi sms aiga nindoche captain number 001 nigo togokorigereria amo ne amato amo ne eamate yane Celestine, Sammy, Miriam korwa ase ensemo Korwa ase ensemo eria ya Egesa, oyio no Elisha abikirente kobwati egosori eye, naende niroche ase ensemo ya kabere aiga naro ogoteba Hello Ndizi TV, ni Ruth Kerubo korwa St Jude, tunakuwatch with my family, Captain 001, mbuya mono ase kogenda gotorigereria nabo gotorikera sms yao, goetera enamba eyio erabwo ase escreen, goetera Facebook, goetera YouTube, naintwe ntwe naki buna twasomire oroboti rwao. Mbuya bono Evans Aribe ase engaki gwatorire naintwe ase entunda eye entang'ani, gwatoeire obosemi obonge, korende togochi gokorera. Inche ensemo ya kabere tiri gotwara omogeni onde aiga ase omorweri bwe chigosori. Inki oranyare goteba ki omonto gochia ase baria batorete isukari erio gokinia chigosori chiaito gose iga buna eng'ana yao y'omoerio? Mbuya mono. Kwanza, baria ba take time korigereria eprogram eye, inche ntagete mbakere ng'a mbuya mono ase enchera ya bene. Baria banchete sports, ebe football eye ase ende, ebe rugby, ebe athletics, Nabarabwo nintagete kobaakera ng'a mbuya mono, Nabo kogokwanera gochia ase ekamera eria. na kobainyoria ng'a sacrifices bakomake gocha ase esport yaito ekiagera tebwati sponsorship ngiya, mbainyorie ng'a sacrifice eye yabo one day it is going to pay. Nare kobasaba tibabasa ko give up, especially buna nakwana there before, ekero omonto ago sacrifice risasi chiaba chimbe, ndaisana kong'usa magega. Let us continue pushing up, that is the reason why nonye intwe ekero. As sinful as we were, Yes, Yesu asete omosaraba agakufa for us. Tari ng'a twabete abaye toka deserve, asoa ase omosaraba. So let us continue doing the sacrifices for the sake of sport. Baria babwate ability, ekero kende babwate an extra coin to spare, nkobasaba please, ntobwate chitimu igaa chire organised, ntobwate chitimu chire willing go perform, lakini sometimes resources chikobabura so oyo okonyara go spare shilling, ten bob, emia, elifu, chimillion nabo agoto contact neba ng'a tari intwe oko benefit as a club we can direct to a club somewhere which is well organised which is in need and where akoba sure ng'a ebesa yaye akobeka ororo will be put into good use and will be given a good account of the same. Mbuya mono ase chingaki gwatware naitwe Evans Areba na all the best ase eseason eno buna White Hat FC ya division one egochi gochaka around 3 weeks korwa bono iga. Omwanche buna ere toikere omoerio bw'entunda entang'ani y'omoroberi oyo bwe chigosori korende torende omotimo komokia igo tonyore amatangaso tokoirana togenderere kwemanyia amange korwa ase ebitii biaito. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.